Hnub no peb mus cev ntses los txog lawm, muab ntses ua toj siav los. Muab ntses, cov ntses ntag mus txhom cov no. Peb haus npias thiab. Lom zem kawg nkaus li. Nyob no cov nqaij ntses puas qab thiab? Lwm hnub puas mus lawm? Qab tag li. Qhov qab tshaj ces cov zaub no thiab tais kua txob no. Mus siab, mus siab. Haus ib nrab xwb, muaj zaus luaj. Haus npias kuv nyoog kiag thaum peb mus nrog yawg. Cov zaub no zaub qaub los cov no. Ntev kawg nkaus tau noj zaub li kuv. Tuaj tim ko ces kuv ib leeg ces kuv nrog lawv noj ces lawv noj nqaij kiag. Twb tsis tuaj ntawd. Tsis tuaj npom. Eeb kuj tsis kam tuaj. Noj cov kab no cov yawg. Yog txiv ntxawm twb kawm ntawv, twb ua hauj lwm tas, lawm cov xeeb ntxwv tsis kam kawm thiab. Yog tub hlob kiag yog.